Mbiamano sana omurikeito Mildred Momanyi asogotwariganiria orogotio rwa senchera yoboikiranu kwendo mwanchi muri atogotigana nayo na gusuka mutu nigongo endeye maseye mogoika county ya Nyamira magega yo morai wense Dr. William Ruto koralia bene amalieta amaya ase abawaziri ase serikali ya Kenya kwanza bona nigo omurikeito Job Maangi atalera orogongo rwa Nyamira na gusanga nabamenyi be county yo abwase barwa ebirengereri byabo kubwatekana n'abawaziri baba bagochorwa ase serikali ya William Ruto horobotyo rwa senchera yobwagale maega yomoteneneri bwense Dr. William Ruto gochora abawaziri nigo abakenya bagenderete kurwa ebirengereri byabo naira egetambukiri gotalira abamenyi be county Nyamira ase barwa ebirengereri byabo igoro yobochori bwakoretwe na Dr. William Ruto uchaguzi wa president ya korte kulie goro ndo chengambu ya chagete lakini swali mondo chenga ase vijana tatonyori tubuya egati yabo mbachengera obochori bwakoretwe no moteneneri bwense Dr. William Ruto igotogote abagase ase serikali enene mbuya yatochorereta abantu abale chief minister nabono machogutwamo ete education ensemo yende mbarwa ebirero asokweba county Nyamira asebamos bachiko baligereria sebirogo binde kwa mononje ngote basinginje serikali enene mbuya serikali yachoretwe nonye andikero kende nto irio bo minister buna twaganetio gochorerwa entonces vos saben que dinga hace bio biatigaire nanto moto compensate andu Nyamira county ori tuchoko equality asaba subati mbamo mochia asogotaikerania eira yaye na kumusabati ko bainyora abasubati ababake egere baro cabinet ya batnyora kere eneo baike bibi amisini lakini omweli oya baike amisini abantu bachorira barabake walitusahau kama wa mama wadogo ambao wanaweza kusimama kwa cabinet. Kwa hivyo tunaomba kwamba angetuangalia kama tunaanza na bottom up kama sisi wa mama tulisema kwamba bottom up kiara jorta bantu 22 lakini aba subati ya jorta basubati 7 boka kubonto wale kubolinga twala garanga gento kirita korete gender balancing abamenyi bale asekerengo gyanse abakoro kwa chihasla mbarwa ebiroro achiko bainyora ase birogo bitigarete tuna ba di bottom up tukaranga mbyasa na cha tuchari abantu abainse lakini buna intendo cha tuchariti abanta ete birogo mbali abakuba baengetigazi buna bona ase birogo bitigarete igotoko saba in fact yali gelecha sora buna bona ase Nyamira yaita anyore no mwana boda boda yomo amo na rina tutura bali presented igona riturare ngoturigereria ase njirengija nje no mwalimu nde CPC ne nkongwere ase ntwa balimu na abana it's very expensive banyirigereri kuja goseba irani system eri yakale kurwa se county Nyamira ginko reporteria ndizi